Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Seiring dengan berjalannya waktu, tanpa terasa seperti air mengalir, nungasahat hita tu bonani ari bulan Agustus 2020 onom. Alani mauliate ma di Tuhan di loas dope hita marhahi pason saha tutikion. Songot tadani lasni rohata madok mauliate tu dibata tajakon mahatana. Ima nagabi jamita di bagasan minggu tasadarion di minggu pasiahon dung Trinitatis. Imana tersurat di buku Yosua bidu 20 sada mamuka sian ayat 40 sahatu ayat 45 songonon mahatana takasma tapaihut-ihut. Jadi di lehon Jahoba tu halak Israel sadok tanoi nani warihonna lehononna tu oppuna sida gabe di papatu nasida tanoi laos maringan disi dungi di pasonang Jahoba manasida humaliang hobartu saluhut nani warihonna tu oppuna sida jala dang manahan musuh nasida nanggo sada maradopon nasida di pasahat Jahoba do luhut musuh nasida tu tangan nasida dangadong tartading nanggo sada sian saluhut hata nadinggan akka napina buani Jahoba tu pinopar ni Israel tung luhut nado ro asa tumakas hujahama muse di bahasa Alkitab di bahasa Indonesiana sonon ma didok disi. Jadi seluruh negeri itu diberikan Tuhan kepada orang Israel, yakni negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk diberikan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan menetap di sana. Dan Tuhan mengaruniakan kepada mereka keamanan ke segala penjuru, tepat seperti yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Tidak ada seorang pun dari semua musuhnya yang tahan berdiri menghadapi mereka. Semua musuhnya diserahkan Tuhan kepada mereka. Dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel, tidak ada yang tidak dipenuhi. Semuanya terpenuhi. Ima sahani turpuki. Sai na sauddo na pinarbagani Jahoba. Semua janji Tuhan dipenuhi. Ido topik ni minggutta sadarion. Dihamuna dongan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus diganup hita jolma juk do hita marpadan manang marjaji
Alai gudang do akapadan manang janji i naso ta tepati ingkar janji. Tainguk do perhati akamanginang songo dia jajita tu di bata uju majalo pasu-pasu pardongas hari piot tabi. Hola didok paditai na manukun mau au nuaing jumolo diho ale panguli isi majo contoh natabain kuarnate. Oke, mudah-mudahan nggak ada nama yang sama di Hitana Pungun. Di suku Paditai mak. Nama nukun ma'au nuaing jumolo diho ale panguli. Bangga mernakok tuat. Magwarnet to ka panguli kan. Nggak usah sebut marganya. Olo doho maka jongjok kon dijolo ni debatan na uboto saluhut dohot dijolo ni akadongan na pengudison di pangido rohamdo isi mampu sing warno tabaina teh. Ya mudah-mudahan sama nggak ada seperti nama kita di sini. Nah di pangido rohamdo sitiur marlinang-linang air mata naniririt mon gabe dongan musaripe ulu doho maka holong ibana sian nasaroham dohut mangulahon sian nasagugum huhut marparangehon parange nabadia rap dohot ibana naulu doho mangaju-aju dohot hagaleonna tungsura humurang parangena jalan naso tupa paulahommu manang tadi kononmu ibana paima disirang hamadean hamusugut pitor hato do akabawai mangalusi olo asa songona sopan olo amang paditan ini. Tapi di bawah tamu nama inang sogok do pesa tahun parumah tangga ni nasidei nunga saya holat nama redei sitiur marlinang-linang air mataun. Akaina ibu tamu dah kena dei. Bah, Tuhan ini madang adok syak kita songoni makana dangi botak kainat tahun. Eden sitiur marlinang-linang air mataun berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah masuk maturep pulangkan saja aku pada ibuku pada ayahku. Benar tuan ni madang adok kita songoni maka nadak tahu tadi. Memang hidup manusia sering dipenuhi janji. Adong mai janji yang ditepati, adong mamusai janji yang tidak ditepati, manang nagin warana janji yang dilupakan. Alani debe godang halak kecewa ketika berharap kepada manusia taringot tu aka perjanjian maulate ma dituhatta ai marhiti turpu jami taon di pabotohot tuhita ima janji Tuhan
berbeda dengan janji kita manusia. Aha naung di padaton, aha naung dijanji hon Tuhan pasti digenapi. Holan waktu manang tikina do nagabi persoalan di hita jolma. Mungkin waktunya tidak selalu sesuai dengan keinginan kita. Mungkin perasaan tamat do ai jiro na soadong do janji Tuhan na ditepati eliling mei adiged do. HP dakta boto manang mungkin lupa bagi Tuhan na boy do masa songon nani do na di 2 Petrus 3 ayat 8. Alai takasma ingot hamu akka haholongan. Sada ari do dituhani songon 1000 tahun. Jala 1000 tahun songon sada ari. Artina hatop manang lebat pei waktu nai Tuhan tidak pernah ingkar janji. Bahak do pada nidi bata nabu taida di buku nabadiai. Marpada do debata tu si Abraham bahwa keturunannya akan memiliki tanah perjanjian. Di palua do bangsona sian parhatubana di Mesir. Ditugu-tugu di perdalanan saliling 40 tahun. Dohot lan akana asing dope. Ima patuduhon. Pabua sudi akka padan ni debata holong ni rohana dohot hati koranna. Dia selalu setia. Alane tengok mak. Janji manang pada ni debata memberikan pengharapan yang pasti. Mulu lebak piamanginangi nanang si pasahaton ni debata, ya memang kita harus hidup bersabar. Uju marsak hita ibana do na mangapuli hita. Uju mabiar hita didok-dok unang ho mabiar. Ayau do donganmu. Ido ubadi do di rom walu ayat 30 sada oppe. Ahamado honot tadisi. Mulu debatado dongata isema alotta. Uju tak adopi hahurangan. Tuhan berjanji memberi kecukupan. Uju tak adopi masa depan yang tidak pasti. Tok tongdo ditiup Tuhani nguluni akka na porsiai. Ido ubahin adong padohan nama dok hidup orang percaya tidak berdasarkan keadaan tetapi berdasarkan janji Tuhan. Dang boy ta pangasahon gugut ta sadiri sugad daholan mangasahon dohut maka porsiai Tuhani disudi akapadanna badan na ubalga jala na sangat-sangat luar biasa ima mangalehon haluaon mangalehon keselamatan marhiti-hiti anakna Tuhan Yesus Kristus naro tu portibion. Tengok damanginang padohani Yohanes 3 ayat 10 onom ai songonodo holong ni rohani di batatu portibion. Polado anakna nasasada di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Melalui Yesus kita menerima na ginwaran na hasesaan ni dosa.
marhite-hite Tuhan Yesus di pasat tuhita damai sejahtera, kehidupan yang baru, songoni dohot pengharapan akan hidup yang kekal. Di hita kadongan nahina holongan ni Tuhan Yesus di perkembangan zaman na serba canggion, jok de hita jolma menginginkan segala sesuatunya serba cepat, instan. Dia katanya tapi tu di bata saya naik mau Victor Meredus. Mula dong masalah tak adopi hatok maniani marujung. Nadinggan may. Alay unang lupa hita dihuaso dohot di pangatur ni debata di ngolutta. Ay moluat tarsongon na laba alus ni debata di ta nyakta akka na tapangidoi. Itu bukan berarti Tuhan melupakan. Dang nalupa debata dia katanya tai pangiduani. Manang dipalupa-lupa Tuhani. Tetapi Allah sedang mempersiapkan waktu yang lebih baik. Adigedo tikina lehet. Si pasahaton ni debata tuhita dia katangi yang pangiduat tai. Au sehudok di dia kejamitakku. Molo hatop-hatop do tang yang nihita Victor Meredus bahaya damanginang. Ajuk marahku mamereng opusia donang Tuhan. Ya tu poki kejo ini kan. Itu saya bawa ibu bahame kan. Itu dia. Alani dihita kadongan nahina holongan ni Tuhan Yesus ketika orang yang berjanji, ketika orang meminta dolan akana asik kobar tu akana napinangi doni rohana tu debata, ya kita harus hidup bersabar. Unang gotos-gotos, apalagi Victor Mosto ate-atena pangarimas-rimasun. Beta tungso maradus dope akatangi yang pangiduata tu debata so tung gabe macohot dohot gabe mago pakirimot tatu ibana. Kita harus selalu ingat bahwa tidak ada satupun janji Tuhan yang gagal. Molo janji ni hita jolma sering diguari perjanji koling tidak ditepati dan tidak pasti. Molo janji ni debata pasti meskipun waktunya mungkin agak lambat. Ia benar, setia dan berkuasa. Hatana madok Molo tajaha di Hebrew 10 ayat 5 dang tadi kono kuho dang pasobok kuho. Asabo hamai di ayat onomna udukna. Asa tungpos rohatta madok Tuhanido pangurupi diau dang mabiar au. Ahama bahenon jolma tuau. Ai idama sai na do nganakku do hamuganu pari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon Matius 20 ayat 20. Atong molonung ataboto songo dia hasatiao ni debata tu hita ahama alusta ahama respot tatu ibana. Na parjolo ikon hot mahita maka porsiai ibana. Songonan ni dohani sotungadong nasai mangasahon guguna sadiri. Porsia mahita tu debata silehon
hanguluat. Napa duahon hotma parsaurata dohot debata. Unang tatadikon permingguan partangyangan selalu mengucap syukur dalam segala hal. Pamereng aku mudah-mudahan salah. Songona so ulu hita hot diaka sakka nirohatta. Sotung duga bisongonon ayau sehudok do dijamitaku tiki dihuria nahu tadikon ala songoni masanin na. Huria tahun hakabipion marminggu di gereja HKBP alai tokin nai lao marminggu tuna sadanare itu na juk binigi na bohado naruh aku kan naso jupang dope Tuhan nai bah memang ketika orang tidak mengimani di mana ada Tuhannya, lah tu dia bilang dapuk nih. Jangankan gereja HKBP, jangankan gereja karismatik, doh gereja na di luar negeri be, na songo dia hebat na. Anggoda ngado kaporsiaun na naik ko pajupang do di bata, parsauran na di peribadatan na, nggak akan ketemu dia. Alana burus niro hatta doa manginang mabain naing pajupang naing marsaur hita do di bata di sido hasonangan nirohai. Bukan ibadah yang harus begini begitu sehingga Tuhan ada hadir di sana, enggak. Selalu pangatusyon na songoni. Bukan karena banyaknya Tuhan berjemaat di sana makanya Tuhan hadir di sana. Enggak. Aina ulu do hita di palilu-lilu portibion. Haping jelas do hatani tu hatai. Tulu pihamu di si asal matutu maju guaru di si dua. Huida perasa aku kita nama ngulu namar Tuhanon palu jauh. Mengapa saya mengatakan demikian palu jauh? Karena iman kita tidak sebegitu kokohnya kepada Tuhan sehingga kita diombang-ambingkan oleh rupa-rupa duniawi. Ayang gonunga hot hapor syata mandok di sodo Tuhanku. La isi behalakna. La sotaruki na hita. Alai mulu ombang ambing, alang-alang suam-suam kuku na mangulu hita namar Tuhanon. Ay sa teo berminggu beta masih upusya dunang beta. Ini. Isomah hita marhuria. Beta, oke. Ini. Alani ikon adong de tekat, ikon adong prinsip, na subui terganggu juga di mana ngise, taringot nyingul tak namar Tuhanon. Hot ma parsaurat tak do di bata, di parminggu nang di partangyangat tak, sotung mucat, mulu bahasa kasar lah huruf ko sotung gabi songon, ini nate. Letiung mulu puluh pinna. Si patah muncul, si patah lonong bonom. Ayau saya udah di sapala bonom mabulus. Asabi tobino to paingot to daripada saya mubang lonong. Soalnya tu sasoroh anak songoni. Bawa letiung mulu lonong. Nah patuluhon namanginang, ya kita harus tetap hidup dalam ketaatan.
Ikon saya tahanguluhod do hatani debata naung tatangihon. Sotung masuk kiri keluar kanan. Sotung roro hita tu parminggo tu ngapala saotik beda ngadong natapeop. Mari suang nei hita na marminggon. Lu jenei dang marlapata ni. Unang hola si panangi-nangis sabing. Alai dohot mahita gabi si ulah hatai. Tuhan tidak begitu banyak menuntut supaya harus begini, begitu, begini. Otik be, alai marlapatan. Ai disido panggohina. Songon nani do nedei ai satete. Molo saya tapeo, molo saya taulahon nangit otik-otik. Pasti lam tu bahak na tu gudang na. Alani jangan mudah berputus asa ketika menghadapi banyak masalah. Jangan dong ceritana di pasahat Tuhan asalari kita ketika menghadapi masalah. Tetapi kita menghadapi itu. Aloma songojima caramu lah melintasi persoalan hidupi. Unang cengeng, unang mardadi, unak pangasahon gugum, unak pangasahon hasago omu burjum lan akana asing, sadok dalani mak, rapon au, rapot Tuhani, songon nedok ni berani Jenderal DI Panjaitan kan, tiba kan, jangan menyerah tulang. Sotung menyerah kita ketika menghadapi banyak masalah tantangan dalam perjalanan hidup pun. Harus kita jalani. Nah, itu tuh mardalan kita rap dohot Tuhani. Martangiang mangidugugu asa tolhas jala bolas kita madalani i di bagasan hahi pahason padongan yonna. Mula somaradus dope tangyak tak. Hot jala terus mahita martangiang. Itu hatana kan di Matius 7 ayat 7 minta cari ketuk unang marnabosan. Jika pergumulan masih ada, tetaplah berharap kepada Tuhan. Jadi saliling mangulu kita dang maluasian akka pergumulan hidup las buhape hapugosoni jolmai las buhape hamorauni jolmai, tetap kita akan menghadapi banyak pergumulan selama hidup. Taboto doa manginang songo dia kesetiaan Allah tuakana posona tu si Abraham, Musa, Joshua do lan akana asing. Songonima kesetiaan ni debata madongani nasida. Allah mereka ya juga sama dengan Allah kita yang selalu menyertai kita sampai hari ini. Unang jorupani Peter tadok berbeda rupuang padongan nun di bata tua pusia donang tuawin na ba mulutung beda pe ya harap maklum aja unang Peter madili ai sudiro di pasaha di bata akka asin rohana molope tapakilalahon marsibelgay ya syukurilah unang do Pitor belge tak jalo pasu-pasu ni di bata dak taboto pada laton legudangan hita jol mana songoni suk-suk do pasu-pasu ni di bata di pasahat tu ibana tu keluargai
Ali faktanya ya itulah. Ngarak mabigi hita tiaba ginang. Anjuran pangiduan di panitia pesta gotilon. Betapa rohan netong dah. Nak paulo so tabigi. Uli jala dengan elik do amangin nakin. So tung pipik mata hita. Jaka ulau di huria lambar pardubuan tu pesta gotilonon. Ayah jujur mah, ayah hurip pudo molo di kota gudang hepeng nah. Iyo. Ternyata bukan. Ayah gudang do hepengnya karena di huta-huta. Ayah Marcel do hepeng namin na julu tiki di Pulau Sumatera 70 juta, 100 juta kas ni huri. Halai dung saha iba tu Pulau Jawa. Minus ina. Ayah hadi. Ayo wasa so minus. Maaf cakap tua pelayan na burju nggak mau mengorbankan tenaganya. Wani piro sudi. Enggak, kita fakta berbicara. Mulu di huta. Holak kamu lihat ini pesa tahun ni. Nggak bersyukur nasida. Seada dua jasna, holani rumul hulak dipakai, nggak ada rasa malunya, bangga. Haping borak syak kuta kita kan? Hari tersongan lima beda nak. Tertadi mahita, mahile hita. Kadang kita nggak sadar. Itu lupa do hita turibang nene. Itu kan? Lupa kamu turimbang nina. Halak kita. Nggak ada salahnya. Hasil reponi rohai. Adang magojol mana gabi serep rohana. Enggak ada. Justru hasil reponi rohai itu mengangkat derajatnya supaya menjadi tinggi bagi orang lain. Lam tapatibu dirita. Lam tabagajang rukukta. Langat tu sabyon. Wala ni najol may piltik. Ay bagoy inaro. Ya memang kita harus kembali kepada Tuhan. Segala sesuatu, perjalanan hidupon, manang na dia penata ulahon, ikut tongdo, hasatan na tu di bata. Nungata lalui aka ulau di tonga-tonga ni rasota. Tung macai bahat amanginang, ya katakan pengeluaran kashuria, di Parpunguan ni naposo bulung sa distrik, ina sa distrik, na Parpudion, lansia sa distrik. Ya memang, anggo urok majo, pautikkum may 10 juta idak tu dia, pautikkum di pengeluaran ni huria. Atong maruduk mamuseng tu ulang pesta pembangunan, pesta gotiron do lan akan asik mungkin satu Natal tahun baru. Sotung do sarupa cara berpikir ta songon hurian dah tinggal hon. Aina udah ngenai. Ai soi persoalan. Bukan karena banyaknya kegiatan ini. Naga bisi persoalan nonton rohani itu. Mau enggak? Ailak jade belak corok pe kegiatan ini yang gosongor rohana manupahi apalah dohonon na disi. Unak saya pa udak ku hatana kan marsa imana tertasuna marsa. Hanya udah kan be kegiatan ini. Apa nabi naipis warung. Sugeri tuhuk hola tu ibeda sudah nama saya. Ba baru babai rumah bang oleh tema itu ni odo on hola kata do ale pura-pura berpikir unak songoni tadi amangin anda aman mate iya kita harus tunjukkan berkat Tuhan kita dohonok gudang ngalani gudang nak bukan tetapi kesungguhan hati keterbukaan hati memberi
Ino marga, ino pasu-pasu. Masih tu paham mak? Unang jo pitor gudang alasan-alasan lau menghempang dia ke kegiatan ini. Tetapi bagaimana kita memberi para adik mak, papungu-pungu mak, persiapkan mak, itak ni dia anak si pasalon tu ulau ni. Saya juga seperti itu. Ada kegiatan di gereja bulan Nasaun, ya saya harus mengumpulkan itu untuk ke sana. Jujur, ima pangaradio, ya na 10.000, 200.000. Tetapi saya sudah mempersiapkan itu. Asa boha, asa unang gabit tar, hatotong, manang asa unang tarngok ninna, do na tarngek. Ayat cik do na tarngek, na kan. Sesungguhnya sopol pakilalaan na, perasaan na, ala merasa itu terbebani. Tetapi semuanya sudah kita lalui, sudah kita jalani, sudah kita persiapkan. Lah sebuah HP gudang di ulang, saya pikir nggak ada masalah. Nah ulur si pata tapa sobu-sobu, agak kewajiban di kita nomor huriaun, ay gampang di, saya tahu dope, ini kan, lupu sih saya tahu. Dapok pa 2 tahun ton, cemen dope 2 tahun dope, ina, lupu stongi, dupe mer 5 tahun, hah? Bangga 5 tahun kapeng tunggakan di huria, buah namaon, aman ya sulunang, bahodo, masih duga-duga na mamat tayo inat tayo. Gak ada yang sulit sebenarnya jika segala sesuatu itu kita rutinkan. Nah seulu do hita papungu-punguhon dengan alasan dangadong saya adong do. Ay dangalani belga na kemauan. Unang natarok dangadong pasu-pasu ni debata adong do. Alan sektor nebel garu na tayang tajalo. Itu persoalan. Hal-hal kecil sepertinya kita melupakan berkat Tuhan. Saya tanya tong doi, saya diam nih. Apa yang tak tahu hal yang terkecil itu, itulah yang menjadi berkat yang lebih besar. Tak kia Victor Belga. Napi nasaan ni debata. Pirek kamu mah, parok kamu mah. Nggak ada ceritanya langsung besar dikasih. Sian hal-hal terkecil menjadi besar. Sian 12 halak sisian di Tuhan Yesus. Gabi torok bilangannya kaporsia satu tikion. Ima perkembangan na, ima parbuena. Aik sat tetek, itu kan. Berek kamu jo ketika Tuhan memberikan air besar, ya upo dengan air bah, air nasumar, ima. Tidak pola sekorikok di hitannya anak kena belge-belge, nah meti ngir-ngir Tuhan, las maraku si majal pasu-pasu mi. Air bulu pitur de belge itu, hilian selesai kita. Pitur hilian air nasumar di belge, na kan, bus, habis sudi. Mulu perikoti di rohata, tetapi tetaplah kita syukuri yang kecil-kecil yang Tuhan beri berkat-berkatnya. Posrohaku, tuhita nasahuria, uka marohata, semangat mahita manginang, laho maduhoti kegiatan di perayaan pesta gotilu ni huriata, so tu ngadong namurhing. Iko sude duhita marlas ni roha, happy day. Itu teh, itu toh. Aik pesta patumonaan na niuladi, ucapan syukur di. So tu ngadok kita nama kecongkar satang gurung na. Madok daktar bainawi, bayaturu pasu-pasu di Tuhan ni. Las rohatta, pasah ma, iko di sido. Alani tapangido mai tutu hatta jala tapasahat mangulut tak hola tuibana asa tong di bagasan hahi pason di bagasan pangaramotion nahita amen martang yang mahita
Maulah tema Tuhan di pasah rohanami tuho di bagasan minggum Arianon dinong marsari ngarhatam na pasungguluhon na paingoton hami Tuhan naso si oseba dan ho jaka silehononmu tuhami akan hinaholonganmu alani pasungguluhon jala paingoton mahami Tuhan asa toktong manahan makirim mangido akka asyasim nanaing si pasahatommu Tuhami bi unang loas hami madele unang loas hami Tuhan marsak uju mangadopi ragam ni akka parmaraan di pardalanan ni ngulu nami holan homa Tuhan nasaihu pangasahok kami di ngulu nami pasu-pasu keluarga nami Tuhan pasu-pasu nang saluhut akka ianakon na pinanu mehommo di tonga-tonga ni keluarga nami ganup marsada-sada akan adi parsikolahan parbisu hinasida na mangalului parkarejuan songoninang na mangalui rokak mitodina sai patudu patongon maasirohan songon hami akan atoras lehon gugu hahi pasun asa tarbahek kami toktong laho marmulu-mudun akka ianakon na pinanu mehommu di hami ganup di tonga-tonga ni keluarga disudia ka program di tonga-tonga ni huriang hupa saat hami tuha-tuho asa homa na patulucon di bagasan hahi pasor di bagasan lasni roha hami ruasmu nang parhaladom laho patupahon ulaoni atong urasi hami sia dosa nami nagudangi asa tung tama hami Tuhan majolo pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin.